Ruac kɛ kui̱ tɛɛt. Mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ go̱o̱r ɣöö dee tin diaal la̱t kɛ rut in go̱o̱r jɛn ɣöö ji̱n deri nɛmɛ deri ɛ ŋa̱c. Go̱o̱r jɛn ɣöö deri jɔw mɛ deri liŋ ɛ gɔaa, you know. Wut ɛmɛ, mi bä nyuak ɛ yɛ kɛɛlɛ. Cualɛ Okuny. Okuny ram kɛl mi ci ti jiäk ɛlɔ̱ŋ cɛ kɛ lät kä Nuääri. Diɛw jɛ mi lɛ yɛn message ni kɛ kiɛ video ni kɛ yɛn ŋa guur yɛn i̱ kɔn la Nuääri kɔn guɔ̱ɔ̱r kɛ wut ɛmɛ. Okuny, ɛ in mi duŋ Nuääri lar jɛn ɛn ɣöö jɛn ɛ ga Nasir. I̱ cuŋɛ kɛɛl kɛ ji̱ Nasir kiɛ cuŋɛ kɛɛl kɛ wecdan dap ci thi̱n, but ci cuŋni jɛn kɛɛl kɛ lia̱a̱dan nak kɛ Nuääri. Ŋäc kɔnɛ ɛn Shuluk kɛɛliw kiɛ Shuluk community ɛn ɣöö tekɛ against Nuäär. Ŋäc yɛn mɛ lat kɛ Johnson Olony this time. La tɛɛt mɛn ŋɛ̈th kɛnɛ Babur. Babur dan thia̱k kɛ ɛlɔ̱ŋ. Babur, by the way, cɛ dee ben kun nath. Kä Babur, ta̱a̱ tëëk jɛ. Ko jɛn i̱ tëkdiɛn thi̱n, jɛn ɛ sanctuary ni jɛn kä tɛɛt. So cäŋ ca buŋni ɛ dɔw kɛl ŋot ɛ däkä. But mi nanɛ puɔ̱ny nɛn ɛn Babur dan, yes. Nandɛ dɔ̱ŋ dee na dee kɛ dee gua̱a̱c cɛ mec kɛ luɔ̱ŋ thi̱n dee jɛ däk. But mi ci naar ɔ naan ca jɛ buk kɛ dee di di̱t. Tiathɛ jɛ puɔ̱ny nɛn Babur kɛ Babur ti dee di̱t ti kɛ thi̱n. Dee waŋ, dee thil gua̱a̱m dee kɛ wä thi̱n kɛn Shuluk community pua̱nykiɛn. Kiɛ kɛn tɛɛt. Mi wä kɔn lat gua̱a̱th ɛmɛ, wut ɛ cual kɛ mɛ i̱ Doctor Okuny, you know, kä social media. Ti latdɛ kɛ kui̱ Nuääri kɛ buɔr. Ti latdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ Nuääri. Okay? Latdɛ, ti latdɛ kɛn diaal. Kɛ ti da̱k kɛn Nuääri. Kueth mi mɛ kueth kɛn Nuääri jɛ la lɛt i̱ cie run thilɛ mal bi ben dɔ̱ŋ bɛ cua jɛn lia̱a̱ Nuääri diaal ɛn ɛmɔ kɛɛliw. Ɛnɔ. Kiɛ ci South Sudan, ɛ cɛ bi lɛ tekɛ mal. Kɛ ɣöö kɛn ŋäth kɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö ti kɛn kɛ border kɛ Nuääri kɛ Pangak. Ɛ nyɔk kɛn a do̱r mi tekɛ ku da̱ŋ dhiec 500 population, ɛ wä kä 600 population ci kɛn ŋuan. Kä jɛn ruac kɛn ɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ Nuääri, i̱ kɛ ɣöö cuŋ kɛn kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. What if mi ci mal cɛ wä ben, bikɛ kulɛ wä ni? So yɛn Nuäär mi go̱o̱rɛ kuën i̱ jɛn a gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱o̱r jɛn ɣöö yɛn bia gua̱n tɛ̈run ba bia jɛ ŋa̱c. Tɛ̈t kɛ ji̱ tɛ̈ran. This time kɛ ji̱ tɛ̈ran. Mi kui̱ci jɛ kä liŋɛ gɔaa. Tɛ̈t kɛ ji̱ tɛ̈ran kɛ tin kɔn lät kɛn kɛ. Ta̱a̱ dan kɛn a gɔ̱r jɛ kä social media mi ji̱ ram la ka guut i̱ ŋa̱c ɛn ɣöö tɛ̈t cikɛ nɛy ti gɔw. Cär kɛn kɛ bär. Mi la bär, bär la nhɔk ɛn gua̱a̱th mi tekɛ kuän. Gua̱a̱thdan jek in bät in thi̱n jɛn gua̱a̱thdan la wɛɛr yɛr thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Cäŋdan cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ gua̱c kɛ jɛ ram ɛmɔ bɛ nyɔk wee luny ɛ jɔk bi kut. Jɛn ta̱a̱dan tekɛ kɛ tɛ̈t. So garɛ mi mëëdan mëë cia jɛ guic yɛn Nuääri kui̱ yɛn ɛ praise lɛ̈k yɛn ɛ. Cɛ mi gɔaa cɛ jɛ lat mëëdan ëë cɛ ruac kɛ ɣöö Nuäärä gɔaa di yɛn cuɔ̱ŋdun tɛɛr di yɛn ŋu lɛr bla bla and all that. And then cu nɛy ri ŋuan cu kɛn ɛ post liak kɛ jɛ. You know, a lo̱ ram mi gɔaa. But right now tëë di̱n tɛt ti lät ɛn tämɛ kɛ kui̱ Nuäärä. Mi ji̱ ram mi guur wut ɛmɛ, wut ɛ cɔal kɛ Doctor Okuny ɛnɛ kä online. Ti la lätdɛ cikɛ dee Nuääri dee kɛn kɛ support. Ɛn ɛmɛ ɛ nyi̱i̱r Nuääri kiɛ in mi Nuääri mi go̱o̱r dee Nuääri dee kɛ näk. Jɛn la lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ mi ca Nuääri yak näk ɛ cɛ liŋ ɣöö ca Nuääri yak näk. Nɔmrɛ wɛɛr na̱k kä thi̱n ɔ la lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ. Dee yɛn nɛmɛ ku liŋ yɛn ɛ kɔl a Nuääri. Wuni ŋa̱cɛ ji̱ tɛ̈run. Ŋa̱cɛ ji̱ tɛ̈run. Ji̱ tɛ̈run cua ka liak ɛ gua̱a̱thdan cikɛ yɛ moc kɛ thok mi gɔaa i̱ gui̱i̱n ɛ cɛ gɔaa. Jɛn ta̱a̱ la cuär la duɔ̱ɔ̱r lɛɛlɛ jɛ. Cuär la kɔn a li̱i̱m ɛn yɛ. Bɛ rɔ jakä mɛtdun mi gɔaa kä cia ŋa̱cɛ ni ɣöö cɛ kuakun cɛ kual. But go̱o̱r ni ɣöö bɛ nyinkun bɛ nyɔk mi kual ɛ kɛ nyɔk. So kɛn cuäärä ti ɛ jɛn ta̱a̱dan lät kɛnɛ. Mi cia kɛ bi ŋa̱c ɛ gɔaa kɛnɛ ti kɔn ɛ kɔl a Nuääri ŋa̱th jɛ ni ɣöö canɛ to̱o̱l. Mi bi kɔn enemy bi kɔn a jakä ɣöö ba la ramdan ɛ gɔaa ni jɛn kä kɔn. Ŋa̱th jɛ ni ɣöö canɛ to̱o̱l kɔn ɛ kɔl a Nuääri. These people of Shilluk cikɛ nɛ kɔn anymore. Liɛŋɛ jɛ ɛ gɔaa. Canɛ gua̱n tɛ̈ran canɛ jɛ ŋa̱c. Ni wen la kɔn a päl ci kɔn ruac kɛ ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱, but te ci wä kä point of no return kä tin kɔn lät kɛn kɛ. Dɔl kɛn kɔn, na̱k kɛ kɔn, cɔl kɛn kɔn Nuääri la kɛn wee kɛ Nuäär kɛl wä, Nuääri ni kuänh ti kɔn kuäth kɛn kɔn jɛ cikɛ ti dee lat kɛ kuänh ti jiäk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kuänh ti jiäk ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Okay? Kɛ kuänh ti jiäk ɛlɔ̱ŋ. So dee nɛy diaal dee kɛ ca̱r thi̱n. This guy is enemy kä kɔn. Ŋa̱cɛ jɛ gɔaa. Doctor Okuny kɛnɛ nɛɛkiɛn diaal kɔ̱kiɛn. Ɛ kɛn ti nɛy ti kɔn in te kä cɔalɛ Fashoda Media, mɛn ɛ wä thi̱n bia kɔ jɛ kuäthni kɔn la kɛn kɔn kuäth kɛ jɛ. Ti kɛ kɛ media ni ŋuan lɔ̱ŋ, yɛn Nuääri ŋa̱cɛ nɛ mɛn i̱ gɔaa, ŋa̱cɛ gua̱n tɛ̈run ɛ bia ŋa̱cɛ nɛ gua̱n tɛ̈run ɛ ŋa. This is small tribe, minority ti. La kɛn ɛ bum, la kɛn ɛ guiɛ gua̱a̱thdan lɛ ci Dinka government. Cɛ kɛ, cɛ lät ciɛ dee kɛ support. Kui̱c kɛn ɛn ɣöö naŋ ni kɛ mac. Kɛ ɣöö run bi mal bɛ ben bikɛ lɔ duɔth ɛ dey ni kɛn kärɔ̱diɛn. Bi kɛn ku lɔ lɛldɛ. So cä bi gua̱a̱k kä kɛ. And this guy is the one who is participating a lot kɛnɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Mi cia kä Fashoda media bia kä jek ti kɔn lät kɛn kɛ. Kɛ wrong element kä kɔn kɔn Nuɛri. Malakal gua̱th ya beny mi ci kɛn beny kɔn kä banɛ jɛ bany kɛ. Banɛ ben kä wi̱i̱ kɔn kɔn ti kɔn thi̱n. Banɛ wä kä counties ni kɔn tin kɔn ya lar ni wä kɛn kɛ enemy nyin kumɛ. But tɛɛrɛ kɛn bi ŋuɛc at this time. So yɛn Nuɛri liɛŋɛ jɛ gua̱n tɛɛrun ŋa̱cɛ jɛ gɔaa. Ni wal ci kɔn a go̱r nɔ dee kɔn Nuɛri dee kɔn a ŋi̱eec ni gua̱n tɛɛran ni mi. But this time banɛ kɛ la̱r kɛ ti cual kɛ tɛɛr ti kɛ cual kɛ bɛr ci kɛ ji̱ tɛɛran. Kɛ, sorry, cikɛ nɛy ti banɛ päl kɛ ji̱ tɛɛran ɛmɛn gua̱th ya jɔɔr kɛ ɣöö la̱tdan lät kɔn lät kɛn kɔn jiäkɛ jɛ ci mi gɔaa ci mi dee kɔn tëkɛ jɛ. Mi cikɛ wee näk kɛn kɔn wala kɛn kɔn näk kɛ näk mi jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ŋuk kɛn pa̱ny kɔn lät kɛn mɛn ɛ jiäk diɛw jɛ ram mi ŋäc story kiɛn. Mɛ ji̱n walɛ ci dee tɛt ci dee support mi ŋäc ŋuak la thuɔ̱k. So Doctor Okuny ɛmɛ ɛ one of the people mi näk Nuɛri la rɔɔdɛ ni ɣöö ti ɛ gat Nuɛri. Min ɛ kueth ɛ jiäk la kɔn ɛ kueth ɛ jɛ kä online kɛ thok Nuɛri ti cɛn ɛn puɔ̱nydɛ cɛn dee kueth ɛnɔnɔ. But ti kueth ɛ kɔn kueth ɛ kɔn ɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ti la nyiŋ puɔ̱ckä kä kueth ɛ kɔn kɛ kɛ. Kä ci kɔn a loc la kɔn ɛ dɔl jɛ bi kɔn kɔn Nuɛri kɔn kɛ riɛk la kɔn lar ɣöö ɛ yɔ̱ŋ. Yɔ̱ŋ mi näk ni kɔn dee kɔn cɔl ɛ yɔ̱ŋ thilɛ mi cɔal ɛ yɔ̱ŋ ya dhol. Thilɛ mi cɔal i̱ yɔ̱ŋ. Anyway, jɛn da̱a̱n ɛ go̱o̱rä bia liŋ ɛn ɛmɛ gua̱n tɛɛrun ŋa̱cɛ jɛ yɛn Nuɛri. This guy is your enemy for good and this is your enemy for life. La̱rä jɛ reality, okay? Raan Nasir wala ci raan Nasir mɛ lätdɛ kɛɛliw näkɛ ni do̱r Nuɛri. Ɛn bia te mal.